Заира Ҵәыџьԥҳа ажурналистика дазҿлымҳан ашкол данҭаз инаркны, иааидкыланы акьыԥхь аҿы дыҟоуп 46 шықәса инарыцны. Агазеҭ «Республика Абхазиа» уажәшьҭа илызгәакьоу акы акәны иҟалеит, лыԥсҭазаара аиҳарак иара иадҳәалоуп. Сара ашкол санҭаз инаркны агазеҭ аҿы аус зуан, астенгазеҭқәа ҭсыжьуан, баша исҩуан, ма средакторуан. Нас Казань сцеит ауниверситет аҿы аҵара сҭалара азыҳәан. Уа сахьыҟазгьы хышықәса раԥхьа сҭалаанӡа корректорс аусура салагеит газеҭ «Советская Татария» аҿы, нас хышықәса убра аус зуеит. Заочногьы аҵара сҵон. Саналга, газеҭ «Бзыԥ» аҿы аус зуан, нас уантәоуп «Советская Абхазиахь сахьиз. «Советская Абхазиаҿы» 11 шықәса аус зуан. Нас Компартиа анаԥырх, инхырҩа, агазеҭ аҽаҩнашан. Абжа ҳколлектив, абжа «Панорама» ҭрыжьуа иалагеит, егьи Владислав Григорьевич ибзоурала «Республика Абхазиа» ахьӡгьы ҿыцны иҭыҵуа иалагеит, редакторс дҳарҭеит Виталий Чамагәуа. Уахеижьҭеи 15 шықәса абас ҳааиуеит цәгьала, бзиала. Владислав Арӡынба иабжьгарала агазеҭ «Советская Абхазия» ахьӡ ԥсахын «Республика Абхазиа» ҳәа. Ахьӡ «Республика Абхазиа» усҟантәи аамҭазы иҿыцын, иара азы ауаажәлар рыбжьара агәаанагарақәа рҽеиҩыршеит. Аԥсуаа уи еигәырӷьон, ргәыӷрақәагьы адырҳәалон, аха ақырҭқәа аҿагылара ҟарымҵар ауазма? Аурыс нбанқәа рыла агазеҭ зкьыԥхьуаз атипографиа аусзуҩцәа реиҳараҩык русура мап ацәыркит. Убри анаҩсангьы агазеҭ аредактор хадас Витали Чамагәуа дахьарҭаз агәынамӡара аадырԥшуан. Убас шакәызгьы, «Республика Абхазиа» аҭыҵра иалагеит. Агазеҭ раԥхьатәи аҭыжьымҭа кьыԥхьын сентиабр аҽеиҩшамҭа 1991 шықәса рзы. Уажәы компиутерла иҭухуазар, иҟарҵоит, иаҿырхуеит, аусура маншәалоуп, аха усҟан зегьы напыла мацара акәымзи, линотипқәа ҳарҿатәаны аус аауан азыҳәаны, аԥсуа наборщикцәа аурыс линотип ахь ҳаисны аус ҳамурада ԥсыхәа амоуӡеит, егьырҭ нас аурыс ишиҳәо еиԥш абоикот ҟарҵан, аусура иҭырымҵит, Иура Гава дырҭаххеит, Витали дахьыҟарҵаз азыҳәан ианҭымҵ, 15 мшы агазеҭ ҭымҵӡакәа иҟан, аха 15 мшы рыҩнуҵҟала Зина Ақаҩԥҳагьы саргьы, нас даҽа ерман ҷкәынак дыҟан, аурыс клавиатура ҳҽаршьцылан иҟаҵаны, абас аԥхьатәи аномер, уи ҳаԥхьан ириашан иҟаҵаны, нас иара амни агазеҭ еиқәыршәара версткагьы убригьы сахагыланы ԥышәа зласымаз ала, аԥсуа газеҭ аҿы ус ҳамоузи, ани аверстка аҟаҵара мариан, аха анабор акәын ицәгьаз. Нас абри раԥхьатәи аномер аредакциа аҿынтә иҩны иааит, аха аԥсы хазҵаз ианиуаз, убри аира знапы алакыз зегь раԥхьа аԥсы хазҵаз ҳаиԥхьаӡо Зина Қаҩԥҳаи Андреи Механиџьани сареи ҳауп. «Советская Абхазиа» ҳәа аҳәынҭқарра усҟан иҳамаӡамызт, иахьӡын Абхазская АССР. Убри азыҳәан абри ахьӡ аныҟаҳҵа, са исгәалашәоит, ҳҩызцәа ақырҭцәа аҳәса исазҵаауан сара хаҭала: «А Советская Абхазия, вернее, Республика Абхазия вообще есть?» ҳәа абас иҵаауан, будет ҳәа расҳәон. Ҳара ҳгазеҭ ахьӡ заа абри ажәлар ирыдыркылеит уи гәахәарыла, аха ахьӡгьы ҳа ишьақәҳарӷәӷәеит абри ҳа ҳтәыла аибашьра ашьҭахь, иара уи аԥхьагьы, Советская Республика Абхазиа ҳәа уажәгьы иҳахьӡуп. Аибашьра ашықәсқәа раан акыр ишыуадаҩызгьы агазеҭ ҭыҵуан Гәдоуҭатәи атипографиаҿы. Имшәа-имырҳа ажурналистцәа аибашьра аҟынтәи иара адаҟьақәа еиқәдыршәон информациала. Ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызкыз анҵамҭақәа, аполитика, асоциалтә ҭагылазаашьа, аҳәаанырцәынтәи ажәабжьқәа уҳәа атематика еиуеиԥшымызт, агазеҭ ауаа ирыладырҵәон. Аибашьра анцоз актәи, раԥхьатәи амшқәа инадыркны аҵыхәанӡа убра иҭҳажьуан агазеҭ. Агазеҭ «Бзыԥ» атипографиа абазаҿы. Аибашьыҩцәа рзаҳшьҭуан, усҟангьы мала ҳәа иҟаҳҵон, мала ҳәа иаҳҭиӡомызт, ҳҭагылазаашьа цәгьан, аха иахьцалакгьы аус ҳауан. Алашарагьы ыҟамызт, нас ижәдыруеит, аибашьра ахантәаҩы ҩынтрақәа ыҟан, движокқәа ыҟан, егьи аблокада Гагра анҭадырцәа ашьҭахь, движокқәа рыла мацара ихцалак аԥхьаҩ иҿынӡа инаҳгон агазеҭқәа, афронт ахьцоз ацәаҳәаҿынӡа. Уи акәым, иара агазеҭқәа еидкылан Заира Ҵәыџьԥҳа акорреспондент Тҟәарчал иганы еихшаны ирылҭон, убраҟа дрыҿцәажәон. Иахьатәи аамҭазы агазеҭ «Республика Абхазиа» атираж рацәам, 1000 рҟынӡа инаӡоит, иҭыҵуеит мчыбжьык ахь хынтә, урысшәала. Иаҳҳәап, агазеҭ «Советская Абхазиа» 50 000 рҿынӡа инаӡон зныктәи аҭыжьра. Агазеҭ «Республика Абхазиа» уажәтәи ахаҭабзиареи аформати рыԥсахра аҭахны ишыҟоу рҳәоит аредакциа аусзуҩцәа. Аибашьраангьы аамышьҭахьгьы аформат уаҳа иҳамтәӡеит. Аибашьра ҟалаанӡа аформат дуун, агазеҭ «Советская Абхазиа» ҳәа иҭыҵыз усҟан, нас, акьыԥхьгьы машьына Сааҭк ала 16 нызқь акьыԥхьуан. Ус амашьына дуқәа ҳазгон, аха уажәы иахьатәиала, нас, акьыԥхьга машьынақәагьы ҳамоуп, аха атиражгьы маҷуп, анапаҵаҩцәагьы маҷуп, нас иахьатәи агазеҭ аҭыжьра аӡәы ихала еиқәиршәар ауеит, анабор аӡәы ихала иҟаиҵар ауеит, нас атехника иаҳа иӷәӷәоуп, аԥсҭазаара иаҵыҵуа ицоит, аха имаашьаӡакәан аус руеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Сара сыгәҭаахьала исҭахыз, нас абри агазеҭ аформат еиҳаны иҳазҭмыжьыргьы, хаҭабзиара иҵегь еиӷьны ҩба-хԥа хкыла иҭыҵырц. Агазеҭ есааира аҿыцрақәа аларгалоит, акорреспондентцәа рхыԥхьаӡара 10-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Дара руалафахәы рацәамзаргьы, рус ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Аусзуҩцәа ирылшо зегь ҟарҵоит, уи аԥхьаҩцәа рыбжьара аҿар рхыԥхьаӡара иацларц азы. Есма Арџьениаԥҳа ара аус луеижьҭеи шықәсык ауп иҵуа, аха адгаларақәа иҟалҵаз ирыбзоураны уи аномерқәеи астатиақәеи ӡырыргоит асоциалтә ҳақәа рҿы. Лара лажәақәа рыла, уи хымԥада аԥхьаҩцәа аднаԥхьалоит. Сара ара шықәсык ҵуеит аус зуеижьҭеи, даараӡа исгәаԥхеит, аколлектив гәаҳәарала срыдыркылеит. Сара аҿар рахаҭарнак ала ҳасабала абра санааи, ирыдызгалеит, шәааи, интернет алшарақәа ҳхы иаҳархәап ҳәа, убас асоциалтә сетьқәа Facebook, Instagram рҟны иаҳкьыԥхьуа ҳалагеит ҳгазеҭ аҟны иҭыҵуа аматериалқәа, еиуеиԥшым аочеркқәа, астатиақәа, аналитикатә материалқәа. Витали Чамагәуа инаҩс агазеҭ «Республика Абхазиа» аредактор инапынҵақәа наигӡон акыр аџьабаа збахьаз, аԥышәа ду змаз ажурналист Сергеи Саркисиан. Иахьа агазеҭ аредактор хада инапынҵақәа наигӡоит Иури Ҟәарасқәа. Агазеҭ «Республика Абхазиа» аматериал-техникатә база акәзар, арҿыцра рнапы алакуп. 25 шықәса раԥхьа акьыԥхь збаз агазеҭ атрадициақәа иахаҳауа иааго, иахьа уажәраанӡагьы арҿиара амҩа ишаныс иануп уи аусуцәа. Сима Аргәын, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.